אונז האלט מיר דא די משנה דף מ ד עמוד ב', זאגט די הייליגע משנה, פריערדיגע משנה איז געשטאנען וואס מען טוט ווען מען איז צען אמות אוועק פון בית דין, דעמאלטס זאגט מען וידוי, ווען מען איז ד' אמות אוועק פון בית דין, היה רחוק מבית הסקילה ארבע, נישט אין בית דין, I'm sorry פון די פון די בית הסקילה, היה רחוק מבית הסקילה ארבע אמות מפשיטין אותו את בגדיו טוט מען אים אויס. האיש מח יעצט פארוואס איז דא א גזירת הכתוב ס'איז א פסוק אותו, אותו מיינט אז סוקלין אותו באבנים איז אותו איז that's it, נאר אותו, אים אליין, זיין לייב, נישט גארנישט אנדערש, און די אמת איז ס'דא א געוויסע טעמא דקרא דא לכאורה, ווייל ווען א מענטש טראגט קליידער איז דאס גייט prolong ען זיין suffering, ער גייט לעבן אפשר לענגער, און און עס וועט אים געבן א געוויסע protection ווען ער פאלט, איז וועגן דעם איז דווקא איז זאל ער זיין דווקא מפשיטין אותו את בגדיו, יעצט אזוי, האיש מכסין אותו מלפניו, א א מאן איז מען מכסין מלפניו, איז מען לייגט כאילו מען דעקט אים אביסל צו פון די front, ואשה מלפניה ומאחריה, דברי רבי יהודה, וחכמים אומרים, האיש נסקל ערום ואין האשה נסקלת ערומה. so ס'דא מחלוקת אין די משנה צו א אישה איז נסקלת ערומה אדער נישט, איז לויט ר' יהודה יא, נאר אפילו זי איז נסקלת ערומה, איז זי איז מען מכסין מלפניה ומאחריה, און א און און לויט די חכמים איז בכלל איז א אין האשה נסקלת ערומה, נאר אזוי ווי דער רמב ם זאגט להלכה אז מען טוט איר אן עפעס א דינע העמד און דאס איז גענוג עס זאל נישט זיין ערומה, אבער און אבער מה שאין כן לויט רבי יהודה, רבי יהודה איז מלפנים ומאחריה. פיין, תנו רבנן. האיש מכסין אותו פרק אחד מלפניו, ואשה שני פרקים בין מלפניה ובין מאחריה. פארוואס? מפני שכולה ערוה דברי רבי יהודה. so דאס איז רבי יהודה אין די משנה, אז פרק אחד מיינט א קליינע שטיקל בד, יא, לאמיר זאגן א קליינע שטיקל סחורה, איז איש מכסין אותו מלפניו, און מאחריו פון א איש bother ט קיינעם נישט, און מה שאין כן א אישה וואס איז כולה ערוה, און ממילא דעמאלטס דארף מען מכסה זיין אויך מאחריה, again דאס איז לויט רבי יהודה וואס האלט אז האישה איז יא נסקלת ערומה. מה שאין כן חכמים אומרים, האיש נסקל ערום ואין האשה נסקלת ערומה, מאי טעמא דרבנן, וואס איז פשט אין רבנן וואס זאגן אז אין האשה נסקלת ערומה, אמר קרא, ורגמו אותו, מאי אותו? ס'שטייט ורגמו אותו באבנים אז סקילה איז נאר אותו, איז אזוי, אפשר בכלל גאנץ מצוות סקילה איז נאר נוהג ביי א זכר און נישט ביי נקבה, זאגן מיר אילימא אותו ולא אותה, קען נישט זיין, והכתיב והוצאת אותו האיש ההוא אותו האשה ההיא, איז א אישה באקומט אויך סקילה, אלא מאי אותו, אותו בלא כסותו הא אותה בכסותה. זייער אינטערעסאנט, לויט די רבנן איז דא דא א double אותו, ווייל איך זאג אזוי, וואס מיינט אותו? עסט מיך וועלן זאגן אז א פרוי באקומט נישט, וואס בדף מ ה עמוד א' אויבן. יא? איז אויב אותו, אויב, וואס האבן אונז יעצט געזאגט? אז די רבנן, אה, איז אזוי, אותו קען נישט ממעט זיין א פרוי פון סקילה, ווייל ס'דאך א אפענע פסוק והוצאת אותו האשה ההיא. איז אותו מיינט צוויי זאכן. אין די first step מיינט אותו, אותו בלא בגדו. אותו מיינט נאר די מענטש אליין. ווען מ'מאכט סקילה מאכט מען נאר נאר די מענטש אן קיין קליידער. אבער ווער האט די דין פון אותו בלא כסותו? נאר אותו, נאר די זכר. יא, זייער אינטערעסאנט. איז תוס' זאגט מ'קען דאס נישט טון, דאס איז cheating. ווייל ווייל דו קענסט נישט האבן איין ווארט זאגן צוויי דרשות. לויט רש י איז דא דא צוויי דרשות איינס געבויט אויפן צווייטן. אותו מיינט אותו אן קיין קליידער, נאר ווער האט די דין פון אותו אן קיין קליידער? אותו ולא אותה. זאגט תוס' דאס איז נישט אמת. נאר וואס? נאר די גזירת הכתוב איז אותו ולא אותה. I'm sorry, אותו בבגדו. יעצט פארוואס האט א פרוי נישט קיין סקילה? דאס אלס א הפך פון צניעות אדער whatever איז, עט זיין א סברה לויט די חכמים. פארשטייט? לויט רש י ליינט מען אותו ולא אותו צוויי מאל, איינס אותו בלא בגדיו, איינס אותו ולא אותה. פיין. און און לויט תוס' די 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 אין האשה נסקלת ערומה איז א סברה. זאגט די גמרא, מאי טעמא דרבנן אמר קרא ורגמו אותו מאי אותו, אילימא אותו ולא אותה האט מען שוין געזעהן, והוצאת איש פיין האט מען שוין געזעהן, וכסותו יא, אה, דאס איז שיטת רבנן, רבי יהודה אומר. אותו בלא כסותו, לא שנא איש ולא שנא אשה. אה, פיין, ס'איז א גזירת הכתוב. וואס איז די גזירת הכתוב? אז אותו, וואס מיינט אותו? די לייב, that's it. לא שנא איש ולא שנא אשה. און ממילא וואס זאל מען טון מיט א פרוי שכולה ערוה? איז לייגט מען בד מלפניה ומלאחריה, פיין, זיי מסודר. זאגט די גמרא, אוי, אינטערסאנט, אז וואס? למימרא דרבנן חיישי להרהורא ורבי יהודה לא חיישי להרהורא. איך זע אז די רבנן זאגן, די רבנן זענען חושש להרהור, וועגן זיי זאגן אז אז אין האשה נסקלת ערומה. רבי יהודה איז נישט חייש להרהורא, איז דאך דא אפענע משנה וואס זאגט פארקערט והיפכא בשמינא דתנן, והסוטה, א סוטה אין די בית המקדש איז א חלק פון די ענין פון די סוטה איז איר מנוול צו זיין, אז אויב זי קומט. מיט צאמגעלייגט און זי קומט מסודר אז זי זאל חוץ פון דעם אז מ'גייט דא זען צו זי גייט שטארבן אדער נישט, זאל זי אויכעט זיין מנוולת. און ווי אזוי איז זי מנוולת? די כהן כאפט איר אן ביי די ביי די ביי די די ביי די collar כאילו, און עס איז נישטא קיין collar בדרך כלל אין יענע צייטן נאכנישט געווען קיין collars, אבער פון אויבן, און און ער יענקט איר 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 קלייד, איז אזוי אויב ס'קען ווערן ס'ווערט צעריסן, whatever ס'איז, זאגט די זאגט די משנה דארט אז ס'קען ווערן צעריסן אויף די seam, ס'קען ווערן צעריסן נישט אויף די seam, אבער whatever ס'איז ווערן צעריסן און ס'גוט אזוי, ווייל זי זאל זיין מנוולת, און זי זאל זיין exposed און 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 זי וועט זיך שעמען און ס'גוט אזוי. און אויב זי קומט מיט א hairstyle מיט דאס איז מ'עפנט אויף איר איר צעפ אדער איר האר און אזוי איז דאס. אזוי שטייט אין די משנה. שטייט נישט אזוי טוט מען. רבי יהודה זאגט אז אויב למעשה אויב האט זי שיינע האר אדער אויב דאס איז אויב זי זעט אויס שיין דעמאלטס זאל מען נישט טון דעם ענין ווייל ס'וועט גורם זיין הרהורים. זעט מען סוף כל סוף אז קומט אויס פונקט פארקערט. רבי יהודה וואס זאגט דא אז אז מ'איז נישט חייש פאר הרהור ביי אונזער מעשה דא איז דארט יא חייש פאר הרהור. ווען דעם זאגט ער אויב היה ליבו נאה אם היה שערו נאה איז טוט מען גארנישט. מה שאין כן די רבנן וואס זאגן דא אז אין אשה נסקלת ערומה האבן דארט נישט קיין פראבלעם מיט גארנישט ביי די סוטה. איז אויב אזוי קשיא דרבי דרבי קשיא דרבי דרבנן. דאס גייט די גמרא פרעגן ווען רבי יהודה זאגט נישט אז מען איז נישט מכסה. רבי יהודה זאגט, נאכאמאל, מען איז מכסה, אפילו א איש איז מען אויך מכסה די מקום הערווה. נאר די שאלה איז, מאחריה איז הייסט בגדר ערווה ביי א פרוי און נישט ביי א מאן. אבער לויט רבי יהודה איז א איש יא נסקלת ערומה. right? קוק קוק אריין אין די רבנן, וואס זאגן די רבנן דא ביי אונז? אה, איז א אין אשה נסקלת ערומה, דאס מיינט אז מען טוט איר אן עפעס א קלייד. לויט רבי יהודה נישט אזוי. לויט רבי יהודה איז זי נסקלת ערומה, נאר מען דעקט איר צו מלפניה ומאחריה. זאגט די גמרא, לאמיר זען. זאגט די גמרא אזוי, פרעגט די גמרא, ורמינהי, ווי זעמיר אונז דא? ורמינהי, ווי ווי ווי. זאגט די גמרא למימרא דרבנן חיישי להרהורא ורבי יהודה לא חייש להרהורא והא איפכא שמעינן ליה אין סוטה תנן הכהן אוחז בבגדיה אם נקרעו אויף די seam נקרעו אם נפרמו נישט אויף די seam איז נפרמו עד שמגלה את לבה אזוי טוט דער כהן וסותר את שערה און אויב זי האט צעפ אדער א hairstyle איז סותר את שערה רבי יהודה אומר אם היה לבו נאה לא היה מגלהו ואם היה שערו נאה לא היה סותרו. איז אויב אזוי איז זעהסט אז רבי יהודה איז חייש להרהורא און און די רבנן נישט, און דא שטייט פארקערט. זאגט די גמרא, אמר רבה, התם היינו טעמא, שמא תצא מבית דין זכאי ויזרקו בפך כהונה, זאגט די גמרא א פשוטע זאך, זאגט די גמרא דארט, כ'האב א גרויסע פראבלעם, ווער זאגט די פרוי גייט שטארבן? דארט יענע פרוי קען זיין זי גייט ארויס און די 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 טעסט פון די סוטה האט basically געזאגט אז זי איז clean. וואס גייט געשען? איז די פרוי נישט קיין גרויסע רעבעצן, right? ווייל די פרוי איז שוין געקומען צו א process ווי עס איז געווען איידער קינוי, איידער סתירה, און she was hanging out מיט מענטשן, און מ'האט איר געווארנט אז זי זאל נישט, דא איידעם אז זי האט יא, איז זי נישט קיין גרויסע צדיקת. יעצט, נאר, די, די, וואס די פרשת סוטה, וואס די מבחן פון די סוטה האט אונז געזאגט, אז זי למעשה האט נישט בפועל עובר געווען קיין עבירה. אבער אלעס ביז דארט האט זי יא געטון. איז אויב אזוי איז די פרוי איז א גרויסע פראבלעם. דא געדא דא א bunch פון יונגעלייט אין די בית המקדש, כהנים, וואס זיי זענען דערביי געווען, און ממילא דארף מען אונז חושש זיין אז זי גייט דא ארויסגיין לעבעדיגעהייט, און זיי האבן איר געזען אויף א נישט צניעות'דיגן אופן, און ממילא גייט ארויסקומען problems. אבער די אנדערע פרוי אין די בית הסקילה קומט ווי דו ווילסט, זי איז טויט מארגן, זיי האבן נישט קיין גרויסע פראבלעם. און זאגט די גמרא, איז אזוי, דארט וואס מיינט אז רבי יהודה איז יא חייש, פארוואס? להרהורא שמא תצא מבית דין זכאי ויזרקו בפך כהונה. אבער הכא הא מיקטלא זי גייט שטארבן. איי וכי תימא אתי לאיתגרויי באחרונייתא אז די מענטשן וואס וועלן איר זעהן אין די state עלן האבן א הרהור עבירה נאכדעם וועלן זיי גיין אפשר זינדיגן ערגעץ אנדערש. אמר רבה גמור אין יצר הרע שולט אלא במי שעיניו רואות. אז די יצר הרע איז שולט אין וואס א מענטש זעהט. א מענטש זעהט עפעס, דאס trigger ט אים, און ממילא אויף דאס איז חל, די הרהור איז חל אויף די עבירה. צו זאגן אז ער גייט זעהן דאס און ער וועט עובר זיין עבירה מיט א צווייטן, דאס גייען מיר אונז נישט זאגן. און ממילא, און ממילא די פרוי, גערעכט, די פרוי איז, קען זיין ס'וועט זיין א הרהור, אבער די הרהור גייט גארנישט ברענגען ווייל די פרוי גייט מען הרג'נען אויפן פלאץ און ממילא נישט זיין קיין problems. זאגט די גמרא, זייער גוט, אמר רבא, דרבי דרבי קשיא, דרבי דרבנן לא קשיא, אזי אלא אמר רבא דרבי דרבי לא קשיא כדשנינן, meaning אזוי, רבי יהודה האסטו גוט פארענטפערט, אבער אז וואס? again, רבי יהודה ביי אונז אין הלכות סקילה איז נישט חייש להרהור, און אין הלכות סוטה איז ער יא חייש להרהור, זאגט די גמרא רבה א פשוט'ע תירוץ, אז סוטה קען ארויסקומען מארגן לעבעדיגעהייט און די סקילה נישט, און איך האב נישט קיין פראבלעם מיט איינער וואס גייט שטארבן. אבער זאגט פרעגט רבא אז די רבנן רבנן איז אויך א פראבלעם, ווייל די רבנן דא אין הלכות סקילה זענען יא חייש להרהור, און אין סוטה נישט, וואס איז די תירוץ אויף דעם? די גמרא איז זאגט. איז אזוי, די רבנן נעמען א קשיא, פארוואס? אמר קרא, ונבשרי כל הנשים ולא תעשינה כזמתכנה, אז אלע פרויען זאלן זען און זאלן נעמען מוסר און זאלן נישט טון זוי ווי ענקער זנות. און דאס איז א function פון יעדע punishment אין די תורה, און דאס מיינט אז די מענטשן וואס זעען זאלן זיך אויסלערנען, ממילא איז זאגט זאגן די רבנן אז פארגעס פון די פון די פון די סוטה, ס'דא מענטשן די סוטה קען זיין זי גייט דא ארויס walk ן לעבעדיגערהייט, און וואס איז די moral of the story פאר יעדע איינער וואס קוקט אין די זייט? איז בעצם אז מען קען טון וואס מען וויל, מען קומט ארויס לעבעדיגערהייט, ניין, איז זאל זי זיין, זאל זי האבן בושות, זאל זי, זאל זי שטיין דארט און און זיין uncomfortable און האבן בזיונות, איז נישט פאר איר sake, פאר יעדער ארום איר, אז מענטשן זאלן וויסן אז אפילו לאמיר זאגן אז מען גייט זיין innocent איז דאס, ס'איז דא א פרייז פארן טון זאכן וואס מען, meaning אפילו די פרוי האט טאקע נישט עובר געווען to the extent אז זי איז מחיוב מיתה, אבער פאר יחוד און אלע ענינים וואס זי וואס מ'האט געטון געמיינע זאכן איז דא א פרייז צו צאלן, און און ממילא דארף מען האבן בזיונות אפילו אין די מצב אויך. זאגט די גמרא הכא הכא אין לך יסור גדול מזה, אבער ביי סקילה די ביסל בזיונות פון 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 זיין ערימה פון נסקלת ערימה ס'פעלט נישט אויס מ'זעט מ'הרג'עט די מענטש מיני וואס ווילסטו דא ווילסטו אוועק שטעלן אז יעדער איינער זאל נעמען מוסר און מ'זאל נישט טון אזוי ווי די פרוי האט געטון יעצט איך דארף נישט די מענטש זאל זיין אויסגעטון פאר דעם איך זע מ'גייט מ'האט איר אראפגעווארפן פון צוויי שטאק מ'האט געמאכט סקילה דארף איך נישט האבן די deterrent פון די בזיונות דארט ביי א סוטה וואס קען זיין זי גייט בלייבן לעבעדיגערהייט איז וואסערע deterrent גייט יעדער איינער נעמען דארף מען האבן די deterrent פון די בזיונות אבער דא דארף מען נישט קיין בזיונות ס'איז סתם איבעריג איז אויב אזוי וואס דארפסטו עס טון זאגט מיר וכי תימא ליעבד בה תרתי זאל מען טון ביידע, meaning אם כבר אז כבר, מען הרג'עט שוין די פרוי זאל מען שוין מאכן בזיונות אויכעט, זאגט מיר ניין, אמר ר' נחמן אמר רבה בר אבוה אמר קרא, ואהבת לרעך כמוך, וואס איז מיט ואהבת לרעך כמוך? ברור למיתה יפה, איינער וואס מען גייט הרג'נען דארפסטו choose ן די smoothest מיתה וואס דער מענטש קען באקומען, און ממילא די מיתה יפה פאר דער פרוי, אויב נישט דא קיין ענין מצד די deterrent צו אויכעט האבן די עלעמענט פון בזיונות, איז ואהבת לרעך כמוך. דו ווילסט מ'זאל עס טון צו דיך, דו ווילסט מ'זאל עס טון צו דיך, יא. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, מ'רעדט פון הרג'נען א מענטש, אבער דאס איז ממש, ס'איז א מורא'דיגע ענין מצד די ישרות פון די תורה, אז אז אפילו ווען דו גייסט הרג'נען א מענטש, דארפסטו האבן ואהבת לרעך כמוך. יעצט, איי איך וויל נישט מ'זאל מיך הרג'נען, גערעכט, האסט נישט געזינדיגט, מ'דארף דיך נישט הרג'נען. אבער ברור למיתה יפה מיינט אז אזוי ווי דו וואלסט געוואלט אז absolutely וואס איז דיך legally מחיוב און וואס און נישט מער פון דעם. און ממילא דא, די תורה זאגט מאך סקילה, און מ'מאכט נישט צוויי זאכן, מאך נישט אויך בזיונות. זאגט די גמרא, לימא דרב נחמן תנאי. ס'קען זיין אז ר' יהודה, וואס ר' יהודה זאגט אז א אישה איז יא נס אז אז I'm sorry אז די חכ אז אז די אז ר' די מחלוקת ר' יהודה און די חכמים אין אונזער משנה אפשר איז דאס גופא. אפשר די מחלוקת איז אויב א אישה נסקלת ערימה אדער נישט, איז די עקסטערע בזיונות איז זאגט מען ברור למיתה יפה אדער נישט? so די רבי יהודה זאגט, ניין מען הרג'עט, מען מאכט בזיונות, מען הרג'עט, ס'גייט מיך נישט אן. וואס מיט ברור למיתה יפה? מען הרג'עט אים, איך דארף נישט יעצט טראכטן מיט זיין מיתה יפה. משא"כ די רבנן זאגן ניין, meaning די די ענין וואס ר' נחמן זאגט ברור למיתה יפה קען בעצם זיין וואס איז אונטער די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים אין אונזער משנה. זאגט די גמרא, לימא דרב נחמן תנאי, גמרא לא, דכולי עלמא אית ליה דרב נחמן, והכא בהא קמיפלגי מר סבר בזיונא דאיניש עדיפא ליה טפי מניחא דגופיה, און מר סבר ניחא דגופיה עדיף מבזיונא. גמרא זייער אינטערעסאנטע זאך. די סיבה סיי לויט די חכמים און סיי לויט רבי יהודה פארוואס דא גייט פאר איז מצד ואהבת לרעך כמוך. meaning אזוי, די קליידער געבן א געוויסע, לאמיר זאגן א געוויסע pocket פאר וואס curb ט די פאל פון די מענטש, יא? ס'איז די impact. so איז די שאלה איז אזוי, וויל א מענטש ענדערש בזיונות אדער וויל א מענטש ענדערש נישט האבן קיין יסורים? ס'איז דא מענטשן וואס ביי זיי יסורים טוט זיי איז זאלן נעמען בזיונות אבי נישט יסורי דגופא. מענטשן זאלן זאגן פארקערט, זיי ענדערש טוט זיי וויי בזיונות ווי whatever, right? Whatever, ביידע מענטשן, ס'איז ביידע צדדים. זאגט די גמרא דא אז ווען די פרוי מ'איז איר מציע א קלייד איז איז בעצם א מחלוקת רבי יהודה און חכמים אויב זי וויל עס אדער נישט. יא, ברורה למיתה יפה מיינט, יעצט again, איך גיי נישט פרעגן יעדער איינער, אונז גיימיר institutionally קובע זיין וואס מען טוט, אבער די שאלה איז וויל זי עס האבן וועגן די בזיונות, אפילו עס מיינט זי גייט לעבן נאך א מינוט און זי גייט זי גייט האבן מער יסורי דגופא, אדער וויל זי עס נישט ווייל זי ענדערש שטארבן ענדערש און כפרה אויף די בזיונות. so דאס בעצם זאגט די גמרא ניין פונקט פארקערט, די גאנצע מחלוקת רבי יהודה און די חכמים איז נובע פון א ברורה לו מיתה יפה, וואס איז א מיתה יפה? איז מיתה יפה בזיונות ווייל ס'איז מער effective, אדער איז מיתה יפה נאך א מינוט לעבן אבער ווייניגער בזיונות? אונז וואלטן געדארפט געבן א warning פון די היינטיגע דף, עס trigger ט אויף כל מיני אנדערע נושאים. זאגט די הייליגע משנה, בית הסקילה היה גבוה שתי קומות, ס'איז געווען הויעך צוויי קומות, so א קומה פון א מענטש איז איז דריי אמות, so דאס איז זעקס אמות, דאס איז נישט מורא'דיג הויעך, meaning זעקס אמות רעדט מען פון צען פיס, so ס'איז געווען הויעך צען פיס. יעצט א מענטש קען שטארבן פון צען פיס. איך האב גע search ט היינט צופרי אין construction lawyers איז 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 מענטשן וואס טוען אין construction so ס'איז דא א גאנצע website פאר די חברה צו וויסן פונקטליך ווי אין אינשורענס כל מיני זאכן איז געווען אזוי צען פיס איז צוואנציג מענטשן, צוואנציג פראצענט פון די מענטשן וואס שטארבן אין פון construction accidents, נעם עס עס איז מער, עס איז 35 פראצענט, שטארבן פון צען פיס און אזוי און lower. so ס'ווענדט זיך, די סיכום דארט איז אויסגעקומען אז א מענטש שטארבט depends אויף אפאר factors, it depends אין די angle די position וואס ער פאלט, ס'ווענדט זיך בעיקר אבער אין די די וואס ער פאלט ארויף אויף. ער פאלט ארויף אויף גראז און ער פאלט ארויף אויף concrete האסטו זייער זייער I mean קענסט אראפפאלן פון פופציג פיס אויף גראז versus צוואנציג פיס אויף concrete אדער אפילו ווייניגער. so ס'איז זייער א אנדערע situation דא, so I guess זיי האבן געהאט זייער פארמולעס און אויך by the way נאך א זאך אפילו היינט אונז טראכט מיר big deal אייניגע פאלן פון לאמיר זאגן צען פיס פופצען פיס איז נישט געפערליך, דארפסט פארשטיין אז היינט א fracture איז נישט קיין big deal, און any זאך קענסטו גיין אין האספיטאל און דאס. אין יענע צייטן איז א fracture מיט די מינע זאכן זענען death sentences. יא ווייל דו האסט א, נישט דא קיין antibiotics, נישט דא קיין sophisticated surgeries, נישט דא די אלע מינע זאכן. פיין גיימער. על כל פנים, בית הסקילה היה גבוה שתי קומות, שתי קומות. ס'קען הויך שתי קומות. אחד מן ה, וואס איז געווען? אחד מן העדים דוחפו על מתניו. איינער פון די עדים נעמען דעם דעם מענטש דא וואס מ'גייט דן זיין און ער שטופט אים פון אונטן, פון זיין waist, פון אונטן. so ער push ט אים אזוי, נהפך על ליבו, איז אז אזוי ער גייט פאלן אויף אויף זיין פנים און און יא יא יעצט און יעצט הופכו על מתניו און מ'דרייט אים איבער ווייל יעדער זאל זען ווי ער ליגט דארט נאקעטערהייט טויטערהייט און זאל זיין למען ישמעו ויראו, די עפעקט איז זייער וויכטיג פאר יעדער איינער צו זען וואס געשעט מיט איינער וואס טוט אן עבירה. יעצט, יעצט check ט מען אזוי, אם מת בה, אויב איז ער געשטארבן, יצא, פיין, יוצא געווען, מ'קען אהיים גיין. ואם לאו, השני, יא, איינער פון די עדים האבן אים געשטופט, איז די צווייטע נעמט א אבן, נוטל את האבן, ונותנה על ליבו, יעצט נותנה מיינט ער פלאצירט עס, ניין, ער איז דארט אויבן די שתי קומות, ער נעמט א גרויסע ריזיגע אבן וואס איז געווען דארט און האט עס אראפגעווארפן פון שתי קומות אויף די אויף די אויף די מענטש וואס ליגט דארט, און דאס וועט מסדר זיין די סקילה, איז אזוי, אם מת בה איז ווידער גוט, ואם לאו, רגמתו בכל ישראל, אז יעדער וואס איז דארט נעמט א טייל, שנאמר יד העדים תהיה בראשונה למיתה, ויד כל העם באחרונה. איי וועסטו פרעגן ווער וויל דארט זיין בכלל? איז ערשטנס ביי א ברית וועסטו זעהן אדער מענטשן שטופן זיך אייביג זיי ווילן זעהן, ס'איז נישט קלאר וואס מענטשן זוכן אייביג צו זעהן, מענטשן ווילן אייביג זעהן. און די צווייטע זאך איז אז די לעצטע execution אין אמעריקע, public execution איז געווען אין די nineteen twenties מיין איך, עס איז געווען דארט איבער 10,000 מענטשן. public executions זענען געווען א זאך וואס טויזענטער מענטשן פלעגן גיין צו, און ממש מענטשן פלעגן גיין מיט popcorn, מענטשן פלעגן גיין אויף א date, ס'איז described אין די אלטע צייטן אז מענטשן פלעגן גיין מיט א date צו א public execution. דו קענסט דיך פארשטעלן, און דאס איז יעדע, across יעדע society אין די וועלט. אין Europe, די דארפסט זען ממש די גאנצע, טויזענטער טויזענטער מענטשן זענען געקומען זען public, פארוואס? וואס קומט ער זען דארט? און זיי זענען described אין detail, מענטשן האבן א נטיה צו violence, נישטא וואס צו רעדן. מענטשן, exactly, מענטשן, וועגן דעם, וואטש מיר, וועגן מענטשן, מענטשן האבן א נטיה, זיי enjoy ען violence, א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך אין די human psychology, און איך וויל נישט יעצט אריין אין דעם, אבער איך קען געבן מראה מקומות צו דעם, ס'איז דא גאנצעטע מחקרים אויף דעם, פארוואס מענטשן enjoy ען צו זען אזעלכע זאכן, אבער ס'איז א מציאות, און יעדע, ס'איז א פחד פון א קאנצעפט אפילו. Let's put it this way, איך ווייס נישט ווי היינט ס'איז דא, אבער ווען ווען ISIS האט ארויסגעגעבן אלע זייערע ווידיאוס, פארוואס האט מען, פארוואס? פארוואס מוזטו עס זען? ס'איז ממלא א צורך ביי א מענטש, א מאדנע מין מעשה. so, פיין. יעצט יעדער איינער וואלט ווען געטראכט אז ער איז די type פון מענטש וואס וואלט נישט געגאנגען אפשר ווייל ער האט רחמנות און וואס? אוודאי. זאגט די הייליגע משנה, גייען מיר ווייטער, תנא. נאכאמאל, פארשטייט זיך ס'איז א מצוה סקילה, איך מאך עס נישט אוועק. ס'איז א מצוה, אבער ס'איז דא די מענטשן וואס זוכן די מצוות, that's it. יעצט, די גמרא זאגט אז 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 ס'איז נישט געווען צופיל, דארפסט פארשטיין, ס'איז זייער זייער א שווערע זאך צו הרג'נען א מענטש על פי דין, און ס'מיינט נישט מ'האט נישט געהארגעט, און אויך ס'מיינט נישט אז מ'האט נישט געהארגעט מענטשן שלא על פי דין, אבער צו הרג'נען א מענטש על פי דין required מצד הלכות וואס אונז האמיר דערווייל געזען אין מסכת סנהדרין, איז שטעל דיך פאר איז דא א מענטש דא וואס איז מחלל שבת, דארפסטו אים זאגן אזוי, אויב גייסטו מחלל שבת זיין, אויב טוסטו כך וכך די מלאכה וואס דו טוסט, גייסטו באקומען סקילה, יענער דארף עס הערן, ער דארף זאגן, ער דארף ער דארף acknowledge ן, ער דארף זאגן אף על פי כן, און ער דארף עס טון תוך כדי דיבור. פארשטיי מ'רעדט דאך, און עס דארף זיין עדים וואס נישט דא קיין הכחשות נישט די חקירות נישט די בדיקות, יא פארשטייט זיך, אבער מ'רעדט דא פון א level פון איינער וואס איז suicidal, obviously. יא וועגן ער קען עס טון, ער דארף אויב ער ignore ט זיי קענען זיי אים גארנישט טון, ער ווארט דריי מינוט קענען זיי אים גארנישט טון, right? א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. זאגט די הייליגע גמרא תנא וקומה שלו, meaning נישט נאר צוויי שטאק נאר די שטאק פון די מענטש אליין, meaning basically אז אז מען אז שטיידיגערהייט איז איז דריי שטאק כאילו דריי קומות רק א שלש, יא ווייל די קומה פון די מענטש אליין, זאגט די גמרא מי בעינן כולי האי ורמינהי, מען דארף אפילו נישט אזוי פיל צו הרג'ענען א מענטש, מה בור שכדי להמית עשרה טפחים אף כל כדי להמית עשרה טפחים, אה, אפילו עשרה טפחים, מען זעט אז א דין בור איז ביי עשרה טפחים, עשרה טפחים קען הרג'ענען א מענטש, איז אויב אזוי פארוואס דארף איך דא אפאר קומות, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר קרא, ואהבת לרעך כמוך ברור למיתה יפה, אז סוף כל סוף ביסט גערעכט אז איינער העט פאלן, ער איז קען זיין ער העט פאלן ער העט ווערן א cripple, און נאכדעם וועסטו דארפן נוצן אבנים און דאס, ברור למיתה יפה, גלייך ער זאל שטארבן פון די עצם impact און מ'זאל נישט דארפן מער פון דעם. אי הכי זאגט די גמרא לגבי צוויי זאל מען אים אויפהייבן נאך העכער, זאגט די גמרא משום דמינוול, אז ער וועט ווערן splattered all over, דאס איז נישט געשמאק. זאגט די גמרא אחד מן העדים דוחה ותנו רבנן מנין שבדחיה ווי אזוי ווייס איך אז סקילה involved אויך, אפשר מיינט סקילה נאר מען לייגט אראפ א מענטש אונטן און מען ברענגט א bunch שטיינער, ווער זאגט מען מען ווארפט אים בכלל אראפ פון א הויכע בילדינג ווייל שטייט ביי מתן תורה אז איינער וואס גייט ארויף די בארג דארף מען הרג'נען, שטייט דארט אין די פסוק אין פרשת יתרו, איז אזוי, תנו רבנן מנין שבדחיה תלמוד לומר ירה, ירה מיינט ווארפן, מנין שבסקילה, וויאזוי ווייס איך ס'דא סקילה תלמוד לומר סקל, און מנין שבסקילה ובדחיה ביידע, תלמוד לומר סקל יסקל או ירה יירה, א דאפלטע לשון. מנין שמת בדחיה יצא תלמוד לומר או ירה יירה, און ממילא איז דארף אז ס'שטייט כאילו או ירה יירה, איז פון סקל יסקל ירה יירה ווייס איך מ'דארף ביידע. פון אוי ווייס איך אז אז אויב ירה איז געווען effective דארף מען נישט נישט קיין סקילה. און דאס אבער רעדט פון מתן תורה, מנין שבדורות כן תלמוד לומר סקל יסקל. יסקל איז משמע לשון עתיד, איז וועגן דעם איז לדורות אויכעט גייט זיין די גאנצע שפיל דא אז מ'דארף ירה, און אויב ירה אליין איז גוט ווייל שטייט או ירה, אבער מ'דארף ביידע ווייל שטייט סקל יסקל או ירה יירה ממילא אויב שטייט א דאפלטע לשון דארף מען האבן ביידע. און לדורות ווייס איך פון די יסקל פון די לשון עתיד. ואם לאו, און אויב יענער איז נישט געשטארבן עד שאינו נוטל את האבן נוטל? ווי קען ער עס נעמען? והתניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אבן היתה שם, ס'איז געווען א אבן, משא שני בני אדם, וואס איז געווען אזוי heavy, נאר צוויי מענטשן האבן עס געקענט, האבן עס געדארפט טראגן. און וואס איז, און וואס איז געווען? נוטלה ונותנה על לבו. און ער נעמט עס און מען ווארפט עס ארויף. איז אויב אזוי, ווי קענסטו, אם מת בה יצא. זאגט די גמרא, אבער למעשה, ווי קענסטו זאגן נוטל? ער קען זיך נישט אליין טראגן, ס'איז דאך א משא שני בני אדם. זאגט די גמרא, זייער גוט, לטעמיך תקשה לך היא גופא. דו זאגסט אליין, משא שני בני אדם, נוטלה. וואס הייסט נוטלה? איז, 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 נטלו. אדער יטלו וואלט געדארפט שטיין, זיי זאלן נעמען. נוטלה משמע מען נעמט א שטיין וואס צוויי מענטשן טראגן און איינער ווארפט עס. ווי קען עס איינער ווארפן אויב נאר צוויי מענטשן קענען עס טראגן? זאגט די גמרא, די סדר איז אזוי, מוז מען זאגן דמידלי בה בתר חבריה, ס'איז זייער heavy. ביידע הייבן עס אויף צוזאמען. אבער נאכדעם, איינער נעמט ארויס זיינע הענט, און פאר די צוויי סעקונדעס האלט עס די צווייטער און די צווייטער ווארפט עס. וואס איז די point? זאגט די גמרא ושדי ליה איהו, דער איינער, כי היכי דתיתי מרזיא. ווייל צוויי מענטשן קענען נישט ווארפן צוזאמען. זיי קענען עס אפלאזן, זיי קענען נישט ווארפן. אבער אויב יענער לאזט עס אויס קען דער ערשטער פרובירן אביסל צו ווארפן, דאס איז זיין שטערקער און יענער וועט שטארבן שנעלער. און אויב יענץ ארבעט נישט ואם לאו רגימות ובחוסר רעה, זאגט גמרא ותניא מעולם לא שנה באדם, אז מען האט קיינמאל נישט געדארפט צוקומען דערצו, זאגט די גמרא איך האב נישט געזאגט מען דארף, מי קאמינא דעביד, איך האב געזאגט דאי מצריך קאמינא, אויב מען דארף דאן מוז מען אזוי טון. אמר מר אבן אבן היתה דער שטיין איז דארט געווען, זאגט גמרא ותניא, ווי איז ווער זאגט אז ס'איז דארט געווען, כאילו א שטיין מימא ממימא, ותניא אבן אבן אחת אבן שנסקל בה ואחת עץ שניתלה עליו ואחת שייף שנהרג בו ואחד סוס שנחנק בו, אלע עניינים וואס מען פירט אויס די ד' אמות בית דין, כולן נקברין עמו, אלעס באערדיגט מען צוזאמען מיט דעם מענטש. איז אויב אזוי, איז משמע דארט איז געווען א שטיין, וואס דער שטיין איז געווען דארט דורי דורות, זאגט די גמרא לא צריכא דמתקנא ומייתי אחרינא, ניין, ס'איז כ'האב נישט געזאגט אז ס'איז געווען דארט אבן היתה שם, מ'דארף צושטעלן אזא אבן, מייתי אחרינא חליפיה. וואס? וואס באדערט דיך? וואס איז נישטא קיין פלאץ? ווי גרויס דארף א שטיין זיין וואס דו קענסט נישט טראגן אליין? יא, ווי גרויס דארף דער שטיין זיין? פארוואס דארף עס זיין גרויס? עס קען זיין אזוי גרויס א שטיין וואס דו קענסט נישט רוקן. עס ווענדט זיך אין די density פון די שטיין, עס ווענדט זיך אין הונדערט אנדערע מיני זאכן. און נאך איז דא גענוג פלאץ אין די ערד, איך מיין. איז זאגט די גמרא, אבער די גמרא האט א אנדערע פראבלעם, זאגט די גמרא נקברין עמו, והתניא אין נקברין עמו, מען טאר גארנישט באגראבן מיט א מענטש, איז אויב אזוי איז אין נקברין עמו, דאס איז נקברין עמו איז אין נקברין עמו, אמר רב פפא מאי עמו, עמו בתפיסתו, ארום זיין חלקה אין זיין זיין ד' אמות אין די קבר דארט לייגט מען אויך אראפ די שטריק און די whatever מען לייגט דארט אראפ לייגט מען דארט אריין. אמר שמואל, נקטעה יד העדים פטור, אויב די עדים'ס האנט, אויב די עדים האבן נישט קיין הענט, לאמיר זאגן צווישן די די דין תורה, די עדים האבן נישט קיין הענט, יא, מ'איז אפגעטשאפט געווארן די האנט, that's it, דער מענטש איז פטור פון סקילה, פארוואס? ווייל מ'קען נישט מקיים זיין יד העדים תהא בו בראשונה, אונז האבן געזען, ערשט די ערשטע עד שטופט אים אראפ פון די בילדינג, און די צווייטע עד נעמט די גרויסע שטיין, איז אויב אזוי ער האט נישט קיין האנט איז that's it נישטא קיין סקילה. פארוואס יד העדים תהא בו בראשונה, און דאס קומט מיט א געוויסע מהלך וואס זאגט אז כל הכתוב מעכב בו, meaning אז ווען די פסוק זאגט עפעס דארף גיין אויף א געוויסע אופן, מוז עס זיין אויף אזא אופן, און אנדערש קען מען נישט טון, אבער שטייט יד העדים תהא בו בראשונה, און די עדים האבן נישט קיין יד, איז נישטא קיין סקילה אויף דעם מענטש. מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, meaning, ס'איז א מורא'דיגע הקפדה אז ס'דארף זיין פונקטליך אזוי ווי מ'זאגט. זאג מיר אלא מעתה עדים גידמין דמעיקרא הכי נמי דפסילי, אז אפשר איז אויב אזוי איז א אינטערעסאנטע הלכה, וואס האט מען געדארפט זאגן אז א פסולי עדות פון עדי נפשות איז איינער וואס האט נישט קיין הענט, איין א עד קומט אריין אין בית דין וואס האט נישט קיין הענט און ער איז מעיד ער האט געזען איינעם מחלל שבת זיין און יענער גוי האט געזאגט זאגט בית דין I'm sorry דו ביסט א פסול עד, פארוואס ביסטו א פסול עד ווייל דו ביסט דיך דיך קען מען נישט אויספירן די די מען גייט דאך איז יא אזוי די הלכה, די גמרא ניין שאני התם דמעיקרא יד העדים שהיתה כבר. ניין. איינער וואס האט געהאט א האנט איז יעצט איז איז יעצט האט ער נישט קיין האנט, און ממילא קען מען נישט אויספירן יד העדים תהא בו בראשונה. אבער דער וואס האט נישט קיין האנט האט עפעס וואס ביי אים הייסט א יד, whatever יענץ איז, און יענץ האט ער נאך, און ממילא איז איז קען מען ווייטער אויספירן די פסק פון יד העדים תהא בו בראשונה. און by the way whatever גייט זיין זיין יד גייט ער דארפן נוצן פאר סקילה, so לאמיר זאגן אז ער האט א קליינע פיצי whatever, איז גייט ער דארפן יענץ אזוי whatever ס'איז, יא. גערעכט, so ער גייט דארפן טון די ערשטע part, whatever, און they gonna have to be creative, אבער די point איז אז פסילי, אז פסול איז איינער וואס האט געהאט א יד ווען ער האט געזאגט עדות, און יעצט האט ער שוין נישט קיין יד, דעמאלטס איז נישטא קיין יד העדים תהא בו בראשונה, אבער איינער וואס האט לכתחילה נישט געהאט קיין יד, האט דאך א שטיקל יד, ווייל whatever ער רופט א יד איז זיין יד, און ממילא דאס האט ער נישט פארלוירן. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא מיתיבי כל מקום שיעידו שניים ויאמרו מעידים אנו באיש פלוני שנגמר דינו בבית דין פלוני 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 עדים הרי זה יהרג ס'קומען צוויי אירע זיי זאגן ראובן ראובן האט מען דן געווען למיתה אין די בית דין אין די נעקסטע שטאט חיים און משה זענען געווען זיינע עדים און whatever, so איינער וואס קומט מיט אזא ריפארט אז איין צוויי עדים קומען מעיד זיין אז דער מענטש איז מחיוב סקילה, גייט די בית דין דא דארף נישט מאכן קיין שום due process, די בית דין דא דארף חוקר זיין די עדים וואס זאגן דאס, און די די בית דין גייט אויספירן די מיתה. right? איז זאגט די גמרא, וואס הייסט פלוני פלוני עדים? so פלוני פלוני זענען נישט דא. איז אויב אזוי ביסטו נישט מקיים יד העדים תהא בו בראשונה. איך האב געמיינט אז יד העדים תהא בו בראשונה, און דאס איז אזוי וויכטיג אז אז אויב דו קענסט דאס נישט אויספירן איז ער פטור ממיתה. מ'האט למעשה. דא שטייט אז פלוני פלוני עדיו גייט די בית דין דא אים הרג'נען מיט סקילה. די גמרא ביז יעצט, א גוטע קשיא, תרגמה שמואל בהן הן עדיו. מ'מוז זאגן אז די עדים אליין זיי זענען די וואס מעיד. אונז האבן מעיד געווען אין יענע בית דין, פלוני פלוני עדיו דארף מען אראפ, מ'דארף טוישן די גירסא. און מ'דארף זאגן אז אונז, דער יענקל וואס שטייט דא אין בית מדרש, ער איז נידון געווארן לסקילה אין די שטאט next door, און אונז זעמיר געווען די עדים, און ממילא גיימיר אויספירן ווייל יד העדים תהא בראשונה קען מען טון. זאגט די גמרא אבער מי בעינן קרא כדכתיב, מ'דארף אלע, יעדע מאל וואס שטייט א פסוק דארף מען עס אויספירן כמו שהיא והתניא, מות יומת המכה, איינער וואס הרג'עט א צווייטן דארף מען הרג'נען, רוצח הוא, אין לי אלא במיתה הכתובה בו, יעדער איינער די מיתה וואס שטייט ביי אים, מנין שמי אי אתה יכול להמיתו במיתה הכתובה בו שאתה ממיתו בכל מיתה שאתה יכול להמיתו, so די תורה זאגט דו געסט אים סקילה פאר חילול שבת, so דער מענטש, דו נעמסט אים צו די בית הסקילה און ער הייבט פיס, ער הייבט אן לויפן, זאגט די גמרא, נעמסט א gun און דו שיסט אים מיט א gun. איי, די מיתה איז נישט א מיתה הכתובה בו, אבער די תורה זאגט, די תורה זאגט ביי רוצח, I'm sorry, נישט ביי מחלל שבת. so דו דארפסט מאכן safe, יענער לויפט אוועק, נעמסט ארויס א bow and arrow און דו שיסט אים. און די you do whatever you can do, ער גייט אריין אין א שיף, שיסט אין די שיף עס זאל זיך איינזינקען, whatever it איז, איז זאגט די זאגט די גמרא, כ'האב א אפענע לימוד וואס שטייט אז מ'דארף נישט מיתה כתובה בו, so ס'איז נישט די ענין, גראדע די מיתה באדערט מיך נישט דא, מיך באדערט מער די מהלך דא פון דו זאגסט אז אייביג דארף מען טון קרא כדכתיב, יד עדים תאמר בראשונה מיינט א יד, ס'מיינט פון די עדים, און אויב נישט קענסטו נישט פטור ממיתה, א פחד פון א זאך. די מענטש האט מיטגעמאכט די גאנצע process, guilty on all charges, מ'הרג'עט אים, יעצט איז עפעס געשען צו די יד עדים, that's it, פטור ממיתה, ס'איז דאך א משוגענע מעשה. איז איז אבער זאגט די גמרא יא, מ'דארף מאכן קרא כדכתיב. איז אויב אזוי, זעסט דאך אז ס'איז נישט אזוי ביי רוצח, מות יומת, שיסט ער מיט א gun, שיסט ער זיין שיף עס זאל איינזינקען, whatever איז, זאגט די גמרא, זעסט דאך נישט ווי דו זאגסט. זאגט די גמרא, דארט איז אנדערש, פארוואס? שאני התם דאמר קרא מות יומת, דארט איז דא א עקסטערע דגוש פון מות יומת. זאגט די גמרא, okay, אבער וליגמר מיניה, לערן ארויס פון רוצח אויף אלע מיתות בית דין, אז מ, נישט אז. אז ווי אזוי מען קען, זאגט מרן משם מדבר רצח וגואל הדם שני כתובים במקום אחד ושני כתובים במקום אחד אין מלמדין. אז ס'איז דא א יסוד פון א בנין אב, א בנין אב מיינט אז איך לערן ארויס פון איין פלאץ אויף די גאנצע תורה. ס'איז איינע פון די שלושה מצוות שהתורה נדרשת בהן. אבער ס'איז דא א caveat אין בנין אב, און דאס איז אז איך זאג אז די תורה מגלה געווען אין איין פלאץ ווייל ער האט געוואלט איך זאל לערנען פון דעם אין די גאנצע תורה. אבער אויב איך זע די תורה האט מגלה געווען א קאנצעפט אין צוויי פלעצער, דעמאלטס ווייס איך קלאר די תורה וויל נישט איך זאל ארויסלערנען פון די גאנצע תורה, ווייל אויב אזוי זאג מיך נאר איינס. יעצט, ס'איז דא א קאנצעפט פון בנין אב משני כתובים. אבער בנין אב משני כתובים איז נאר ווען איך האב א גוטע צריכותא. פארוואס דארף איך האבן ביידע פסוקים? אבער אויב נישט קען איך נאר איז איז שני כתובים הבאין כאחד אין מלמדין. ווייל, again, די יסוד פון א בנין אב איז די תורה מיך מגלה איין פלאץ און וויל איך ארויסלערנען אויף די גאנצע תורה. אויב די תורה מיר מגלה אויף צוויי פלעצער, ווייס איך קלאר די תורה זאגט specifically נאר די צוויי פלעצער. איז אויב די תורה מגלה ביי רוצח און ביי גואל הדם וואס ביידע זענען רוצחים אז דארט קענסטו הרג'נען און דארט איז לאו דווקא כדכתיב, איז ווייס איך אז נאר אין די צוויי פלעצער, מה שאין כן יעדע אנדערע פלאץ אין די תורה איז דווקא קרא כדכתיב. ווי זעהסטו אז די תורה ביי גואל הדם מאי? ווי זעהסטו די גואל הדם איז די תורה מגלה אז אז ס'דארף נישט זיין קרא כדכתיב? ווייל ס'שטייט גואל הדם ימות את הרוצח, מצוה בגואל הדם, אז די מצוה איז אז, ס'איז א מצוה יא, אז א גואל הדם, אז איינער וואס מ'האט איינער געהארגעט זיין ברודער בשוגג, איז האט ער א מצוה צו גיין הארגענען די רוצח אויב ער איז נישט אין די ערי מקלט. איז מצוה בגואל הדם, מנין שאין לו גואל שבית דין מעמידין לו גואל, ער האט נישט קיין גואל. איז בית דין שטעלט אוועק א מענטש וואס ער איז די גואל הדם, און ער גייט יעצט אויספירן דעם ענין פון הרג'נען די מענטש אויב ער איז נישט אין די ערי מקלט. מנין שנאמר בפגעו בו בכל מקום. אה, איז זעהסטו דא אז אפילו ער איז נישט קיין גואל הדם, איז זעהסטו אז ס'איז לאו דווקא קרא כדכתיב. פיין. און ממילא קען מען נישט ארויסלערנען פון דארט. אמר ליה מר קשיש בריה דרב חסדא לרב אשי, ומי לא בעינן קרא כדכתיב? וואס הייסט? דו זאגסט דיך באדערט אז אפשר דארף מען נישט קרא כדכתיב, אוודאי דארף מען קרא כדכתיב, מען דארף אייביג קרא כדכתיב. והתנן היה אחד מהם גידם או אילם או חיגר או סומא או חרש, אז מען רעדט דא פון די עלטערן פון א בן סורר ומורה, so אויב די עלטערן פון בן סורר ומורה, אויב איינער פון זיי זענען בלינד אדער טויב אדער שטום, אדער זיי זענען א cripple זיי קענען נישט walk ן אדער זיי האבן נישט קיין הענט, איז די הלכה איז אינו נעשה בן סורר ומורה קען די זון נישט זיין קיין בן סורר ומורה אזוי שטייט אין די משנה אין ווי איז עס? סוטה, ניין? ניין, דא אין סנהדרין, I'm sorry, וואס זאג איך? ס'איז דא איז זאגט די שנאמר ותפשו בו ולא גידמין, ס'שטייט אז די עלטערן כאפן אן די זון ולא גידמין, נישט אויב זיי האבן נישט קיין הענט, והוציאו אותו, זיי דארפן אים ארויסטראגן צו בית דין ולא חיגרין, און נישט נישט הינקעדיג, ואמרו ולא אילמין, זיי דארפן קענען רעדן, נישט זענען mute, בנינו זה, זיי דארפן קענען ווייזן, בנינו זה ולא סומין, און נישט זענען בלינד, איננו שומע בקולנו ולא חרשין. ווער שטייט דא? שטייט דא די most gorgeous נקודה אין די וועלט. ניין, קוק וואס דא שטייט. so so יעדער איינער ווייסט, ס'איז דא א ווארט פון, כ'מיין רבי שמשון רפאל הירש, וואס מ'זאגט אז שטייט אז די עלטערן דארפן זיין שווים בקומה במעלה, זיי דארפן זיין שווים. וואס מיינט עס? ס'מיינט אז they have to be both on the same page. ווייל אויב נישט ביידע עלטערן זענען נישט אויף די same, meaning די גאנצע יסוד איז מ'הרג'עט א בן סורר ומורה פארוואס? ווייל ער איז שלעכט, ער איז רע, און ער גייט, ער איז destined צו זיין מלסטם את הבריות, און ממילא ימות זכאי ואל ימות חייב, דאס איז נאר אמת אויב ער איז בעצם א מושחת אינגאנצן, אבער אויב זיינע עלטערן זענען נישט שווים במראה בהרהור ב whatever, בקול, איז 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 דעמאלטס, if they're not on the same page, איז דעמאלטס איז איז זאג גארנישט וועגן די קינד, right? דו קענסט נישט הרג'נען די קינד. שטייט דא אבער נאך עפעס. קוק אריין דא אין די משנה. וואס די גמרא ברענגט. די גמרא ברענגט דא א משנה פון שפעטער, וואס שטייט? ותפשו אותו, ער דארף האבן א האנט. זיי דארפן קענען זען, זיי דארפן אלעס, יעדע זאך האט א פסוק. און אבער אויב זיי זענען טויב, הער, הער א פחד וואס דא שטייט, איננו שומע בקולנו ולא חרשין. וואס מיינט וואס מיינט איננו שומע בקולנו? אז ער הערט נישט. נאכאמאל, שטייט אזוי. זיי דארפן קענען זאגן בעיני זה אז זיי קענען נישט זיין בלינד ווייל זיי דארפן קענען ווייזן בעיני זה. זיי דארפן מקיים זיין והוציאו, וועגן דעם קענען זיי נישט זיין קיין cripple. זייער גוט. איננו שומע בקולנו אז ער הערט אונז נישט אויס. ווער רעדט? די עלטערן רעדן און ער הערט. זאגט די גמרא אז די עלטערן קענען נישט זיין טויב. וואס האסטו מיט די עלטערן זיין טויב? קענסט זאגן די בן סורר ומורה קען נישט זיין טויב. אבער דו זאגסט אז אויב די עלטערן זענען טויב איז די קינדער נישט קיין בן סורר ומורה ווייל שטייט איננו שומע בקולנו. איננו שומע בקולנו רעדט פון די קינדער רעדט נישט פון די עלטערן. כ'רעד א קשיא אין פשט שבפשט, כאילו מ'קען נישט ליינען די שורה. וואס? ווי קומט אריין רעדן צווישן זיך? ווי שטייט די עלטערן? די שטייט נישט די עלטערן דארפן גיין רעדן צווישן זיך. דאס איז על פי דרש, איך רעד ליינען א משנה, ליין מיך די משנה, וואס שטייט אין די משנה? די מ'קען נישט ליינען די שורה. די גמרא דרשנ'ט עס מיט לשון איננו שומע, נאר די משנה. די פראבלעם מיט די משנה איז אז די משנה דרייט די איננו שומע אנשטאט צו רעדן אויף די קינד, צו רעדן אויף די עלטערן. דאס איז א מאדנע זאך. זאג איך, עס שטייט דא א מורא'דיג אינטערעסאנטע נקודה. ס'שטייט דא אז א one way conversation מיינט נישט אז יענער האט נישט געהערט. ווען דו האסט א one way conversation, meaning ווען זיי זאגן איננו שומע בקולנו, מיינט אז ער הערט נישט. אויב דו הערסט אים נישט, האסט דו, איז נישט פשט אז ער האט נישט געהערט. וואס איז ער האט נישט געהערט? אויב דו ביסט טויב, דעמאלטס האסטו נישט גערעדט. איננו שומע מיינט אז דו האסט א conversation. אויב דו זאגסט איך האב געזאגט עפעס און ער האט נישט געהערט. אויב דו ביסט טויב, האסט נישט קיין קענסט נישט האבן קיין טענות אז יענער האט נישט געהערט. הערן דארף גיין ביידע זייטן. און ממילא אלס א טענה, אלס אלס אויב אונז האבן א טענה אויף אים אז דער בן סורר ומורה הערט נישט, איז מוז זיין אז דו הערסט, ווייל אויב דו הערסט נישט איז נישט קיין פראבלעם אז זיין שמיעה איז בכלל נישט, האט קיינער גארנישט געזאגט, האסט געשריגן, האסט נישט גערעדט. יא, זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. על כל פנים, זעהט מען דארט אז אלץ איז דווקא, פארוואס? ווייל יעדע זאך איז והוציאו ולא חיגרין ואמרו ולא אילמין, זאגט די גמרא מאי טעמא למה שנדמיני קרא כדכתיב? אה, לכאורה דארף מען יא האבן קרא דכתיב, זאגט די גמרא לא, שאני התם דכוליה קרא יתירא, יענע גאנצע פסוק איז איבעריג, די גאנצע והוציאו ואמרו, ס'שטייט דאך anyway די גאנצע מעשה אין די פרשה, וואס דארף מען עס איבערזאגן, איז וועגן דעם קומט מען זאגן די פסוק וויל דווקא מרבה זיין, תא שמע, איז אונז גיימער ווייטער אין די סוגיא, דארף מען קרא כדכתיב אדער דארף מען נישט קרא כדכתיב? בדרך כלל אין שס, זאגט די גמרא תא שמע אין לה רחוב, א עיר הנדחת שטייט אז מ'נעמט אלץ ארויס אין רחוב, אין לה רחוב, אין נעשית עיר הנדחת, וואס האט נישט קיין רחוב, דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר אין לה רחוב עושין לה רחוב, מ'מאכט עס א רחוב און נאכדעם קען מען מאכן עיר הנדחת, זאגט די גמרא עד כאן לא פליגי דמר סבר, אז ווען ס'שטייט ווען די תורה זאגט רחובה מיינט עס דמעיקרא בעינן דמר סבר רחובה דהשתא נמי כדמעיקרא דמי, איז א שאלה איז אויב די תורה זאגט נעם עס ארויס צו די רחובה של עיר, און איך מאך יעצט א נייע רחובה, איז א מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל צו דאס מיינט די תורה אדער די תורה מיינט די original רחוב אדער אפילו א נייע רחוב. פיין, דאס איז זייער א specific מחלוקת. אבער כולי עלמא בעינן קרא כדכתיב, ביידע האלטן ס'דארף זיין א רחובה. ווייל לויט ווי אונז האבן געוואלט זאגן אז מ'דארף נישט אייביג קיין קרא כדכתיב, איז דעמאלטס דארף מען, כפרה, דו האסט א רחוב, האסט א רחוב, האסט נישט קיין רחוב, האסט נישט קיין רחוב. איך זע דא ניין, כולי עלמא מודה מ'דארף האבן א רחוב. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט תנאי, די ענין צו מען דארף קרא כדכתיב איז א מחלוקת תנאים, דתנן, אין לו בוהן יד בוהן רגל אוזן ימנית, א מצורע וואס מען דארף אים שמירן oil אויף די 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 אויף די thumb פון די פון די האנט און פון די פיס און אויף די אוזן ימנית, וואס אויב ער האט נישט קיין ער האט נישט קיין בוהן יד אדער בוהן רגל אדער אוזן ימנית, אין לו טהרה עולמית, that's it, אין מה לעשות. רבי אליעזר אומר נותן על מקומו ויוצא. אז whatever ער האט דארט אויף זיין בוהן במקום די בוהן איז דאס פירט מען אויס ויוצא רבי שמעון אומר נותן על שמאלו ויוצא על כל פנים סאו דו האסט דארט שוין בעצם א general מחלוקת בענין קרא כדכתיב אדער נישט ווען איז וואס הנוגע לענינינו איז איז האט מען געזען ס'איז א מחלוקת ביי מצורע אין די אנדערע פלעצער איז טאקע איז ביי מצורע און ביי עיר הנדחת איז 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 סאו אזוי ביי מצורע איז מבואר אז ס'דא א מחלוקת צו בענין קרא כדכתיב ביי עיר הנדחת זעט מען אז כולי עלמא מודה אז בענין קרא כדכתיב ביי אונז יד העדים תהיה בו בראשונה האט מען אויך געזען אז מ'גייט מיט בענין קרא כדכתיב. איז זעט מען אז בעצם ס'זעט אויס א געוויסע קאנסענסוס אז דווקא יא בענין קרא כדכתיב. און פיין. על כל פנים, אינטערעסאנטע זאך וואס איז בדרך אגב, ארטסקרול ברענגט עס אין די הערה אויף די נעכטניגע דף. א מורא'דיג אינטערעסאנטע שאלה. אז ס'שטייט, נעכטניגע דף האט מען געזען אין רשי א גאנצע מעשה פון די פאלשע עדים אז אז ס'איז נישטא קיין עצה, יא meaning ס'איז דא אמאל א מענטש, עדים האבן קומען מעיד זיין שקר אויף איינער אז ער האט געהארגעט א מענטש, איז יעצט כיוון שהגיד שם אינו חוזר ומגיד, נישטא קיין וועג ארויס, so מ'האט אויסגעפירט סקילה דארט ביי די ביי די זון פון רבי שמעון בן שטח, יא, שמעון בן שטח, נישט ר', יא פארוואס קומט אים נישט קיין ר' פאר שמעון בן שטח, ווייל ס'קומט ווייל פארקערט, גדול מרב רבי גדול מרבן שמו, גדול מרבן שמו, די גרעסטע טיטל פאר א מענטש איז זיין נאמען, וועגן דעם הלל שמאי מ'זאגט נישט ר', שמעון שטח אויך, די גמרא רופט נישט ר', על כל פנים, איז שמעון שטח'ס זון האט מען געהארגעט וועגן די עדי שקר, און וואס איז געווארן צום סוף? נישט געווען וואס צו טון, ווייל די עדי שקר, זיי האבן נישט געהאט קיין וועג ארויס. איז אזוי, ס'איז דא א דין פון לא תעמוד על דם רעך. לא תעמוד על דם רעך מיינט אויב דו קען, דו זעסט א מענטש איז אין danger מוזטו אים ראטעווען. און אויב דו שטייסט אין די זייט און דו זעסט danger קומט צו א מענטש און דו ראטעוועסט אים נישט, אפילו עס איז נישט וודאי danger, אפילו עס איז ספק danger, און נישט נאר עס אפילו איז ספק danger, אפילו עס איז נישט, א רמב ם רעדט עס אויס ממש קלאר, ביסטו מחיוב צו ראטעווען בממון, בגוף, דו דארפסט טון וואס דו קענסט, לא תעמוד על דם רעך. פיין. יעצט איז דער רדבז אויף איז איז הגהות מיימוני איז אויפן פלאץ אין רמב ם זאגט אז דו דארפסט דיך אפילו אריינלייגן אין א ספק סכנה. אז אויב אויב דו האסט א ספק סכנה איז, און אזוי איז די רדבז אויך אויפן פלאץ, איז די רדבז רעדט אויס זייער שטארק אז ס'איז א ספק סכנה וואס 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 ס'גייט לכאורה נישט קומען א א א meaning אויב יענער האט א וודאי סכנה און דו האסט א ספק סכנה וואס איז בדרך וואס די ספק איז נוטה אז ס'גייט זיין בסדר, דעמאלטס ביסטו מחיוב זיך אריינצולייגן אין א ספק סכנה צו ראטעווען א צווייטן. יעצט יעצט ס'דא ס'איז דא א רמב ם בנוגע אונז האבן גערעדט א גואל הדם זאל ארויסגיין פון די פון די ערי מקלט, און ס'שטייט אפילו כלל ישראל דארף צוקומען צו אים, אזוי ווי ער איז כיואב בן צרויה, meaning כלל ישראל דארף האבן דעם מענטש זאל ער נישט ארויסגיין. פארוואס? איז די נקודה איז פארקערט, דארט זעט מען לכאורה פארקערט, דארט זעט מען אז איך בין נישט מחיוב זיך אריינצולייגן אין א ספק סכנה צו ראטעווען א צווייטן. meaning אזוי, די שאלה דא איז אזוי, לא תעמוד על דם רעך דארף איך זיך אריינלייגן אין א ספק סכנה אדער נישט? סאו ס'איז מחלוקת, די הגהות מיימוני זאגט א יא, און אזוי נעמט אויך אן די רדבז, אבער סאו די אור שמח קומט מיט א מערכה דארט אויפן פלאץ אז נישט, וואס איז זיין ראיה? זיין ראיה האט א שיינע ראיה, ער ברענגט א ראיה פון אונזער גמרא היינט, אונז האבן געזען יד העדים תהיה בו בראשונה, יד העדים תהיה בו בראשונה מיינט אז אויב די עדים האבן נישט קיין הענט, איז פירט מען נישט אויס די פסק, איז די עדים אין די נעכטיגע דף, די עדי שקר וואס זיי האבן מעיד געווען, זיי האבן נישט געהאט קיין שום עצה, right? so זיי האבן געלאזט יענעם שטארבן, ס'הייסט נישט קיין עצה, טשאפ אראפ דיין האנט. אויב דו האסט נישט קיין האנט און דו ביסט די עד, קען מען יענעם נישט הרג'נען, איז זאל זאל די עדים, אויב עדים זאגן אז, זאל עדים קומען אריין אין בית דין און זאגן אונז האבן געזאגט עדי שקר מ'גייט יעצט הרג'נען א מענטש, זאל בית דין זאגן הער מיך אויס, איך קען דיך נישט גלייבן, כיוון שהגיד שם אינו חוזר ומגיד. אבער אויב דו ווייסט אז דו האסט געזאגט ליגנט ביסטו מחיוב לא תעמוד על דם רעך, איינער גייט א innocent גייט שטארבן ביסט מחיוב אפצוטשאפן דיין אייגענע האנט. אזוי גייט שוין גייט מען שוין נישט קענען מקיים זיין יד העדים תהיה בו בראשונה. זאגט דער אור שמח, זעה איך פון דעם אז א מענטש איז נישט מחיוב זיך אריינצולייגן אין א ספק סכנה צו ראטעווען איינער פון א וודאי סכנה. שטייט דא, ווייל אויב נישט וואלט יענער געווען מחיוב עס צו טון. מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. הנוגע לענינינו איז organ donation. ווען איינער שטארבט, meaning איז דא דא א מענטש נעבעך מיט kidney failure, בין איך מחיוב צו גיין נעמען מיין kidney עס אים געבן? איז שטייט דא אז נישט, right? ווייל אויב איך בין נישט מחיוב זיך אריינצולייגן אין א ספק סכנה צו ראטעווען איינעם פון א וודאי סכנה, בין איך נישט מחיוב. און אזוי זאגן אלע פוסקים, מ'איז טאקע נישט מחיוב. יעצט אוודאי איז א גרויסע ריזיגע מצוה. אבער meaning ס'וואלט געווען א צד פון עס אנקוקן אנדערש. אז איינער איז דא אין א וודאי סכנה, ער גייט שטארבן אין די נעקסטע פאר וואכן. איז שוין אויף dialysis, נישטא וואס צו טון, אין מה לעשות מיט אים. איז דו האסט א kidney, דו ביסט א מענטש, ביסטו מחיוב על פי הלכה, אונז קען מען דיך נעמען, מכה נפשו עד שתצא נפשו, דו ביסט מחיוב לא תעמוד על דם רעך, ווי מעג, דו ביסט א מענטש, ווי מעגסטו אים לאזן שטארבן? שטייט דא אז איך בין נישט מחיוב זיך אריינצולייגן אין ספק סכנה צו ראטעווען א מענטש. ס'איז גראדע נישט אזוי פשוט, ווייל דער רדבז האלט אז יא, meaning אפשר. so אזוי, למעשה ווען ס'קומט צו kidney donation פארשטייט זיך א ריזיגע שאלה, און די אמת איז אז אויב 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 health wise ווערט established אז ס'איז נישט קיין גרויסע סכנה פאר די donor, איז דעמאלטס איז קען זיין לויט לויט פארשידענע פוסקים וואלסטו יא געדארפט. כ'מיין למעשה די פוסקים זאגן קלאר אז מ'איז נישט מחיוב, נאר אוודאי ס'איז א ריזיגע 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 מצוה פון הצלת ישראל וואס וואס אין לך מצוה גדולה מזה, דאס איז נישט קיין שאלה, די שאלה אונז האנדלען מיר דא אויב מ'איז מחיוב אדער נישט. על כל פנים, פיין. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס קומט ארויס סתם בדרך אגב פון א יד העדים תהיה בו בראשונה, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע, דאס איז א גארדזשעס אור שמח.